noni li ke thanam ji lake wo lapen munita kai ta wo santak tha wo tum apan ki arnam kang jar ti apan si arwing pilo monta latum kai ma injar ver bi komentu ne ke latum thing pi thaksi imhulo lapen komentu ne ke lomne thaksi latum imhulo santak thaksi munita kai apan arnam ka pi thik ta komentu ne ke itum apan ar porna pa thik pi ke lalo komentu ne ke itum tamlong lo mata itum tamlong ver lapen komentu ne ke itum akiru long lo मतलब बांसो किरु long ver bi lapen komentu ne ke itum man chu deng long मतलब बांसो man itum akai long deng long ver bi asi jata arnam itum phanta apor ka pathik do asi ahut pena hot itum lahai ma thadam de po ahut pena hot itum aning tum chutun eta apuson to kopiti asi la puson apor hot ili arnam ka pithik apor phan chima tha thura ili akimanga son ili chiklem bom ni